Hey, right now so, my people, una remember my previous video when e be say dem let us know say Yul Edochie and Judy Austin, dem drag dem say make dem come take an oath before dem go bury Kambi, my people. Yo, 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 till now, dem no do am. Right now so, dem say dem don extend another date again. Suppose maybe yesterday, and today dem don extend am again, say until further notice, until Yul and Judy accept to take that oath. My people, right now so, as e dey hot, hey, hey, yo, yo, yo. Finally, una remember say right from beginning when this their gbas-gbos dey hot, even before the RIP of this Kambi own, court don first let us know say dem don already separate our beautiful Queen May Edochie and Yul Edochie. Yul get right to enter the mansion because just to see your children. E get right to stay for the mansion in the boys' quarter, but e no get right in the main mansion premises. Hey, hey, wahala be like I be landlord, I become a tenant in my own house. Yes, now because of say na second ìyàwó wey you carry, na e scatter your mind. Right now so, my people, court don restrict Yul Edochie finally. Dem don fix date for their final divorce right now. May Edochie don accept to divorce Yul Edochie totally. If after as im keep quiet reach all this while, Yul Edochie never see say im still try to make effort for the marriage to work, despite as her quietness, her calmness, still dem still dey match her. She still keep quiet, she no match brake. Judy Austin dey rant on the social media. Yul Edochie dey rant on the social media, but she no talk to them. Right now so, na she dem come still take one of the children. Right now so, na she dem come still take one of the son, my people. As e dey hot right now, Mama Yul Edochie, e don support May Edochie say if you are ready to leave. Mama Yul Edochie right now, Mrs. Josephine Edochie, she don support our beautiful Queen May Edochie right now say if you wan comot, I am 100% behind you. I am 100% in support because my son not ready and my son doesn't deserve a woman like you. Make she just go find her inner peace. Chai, before your mother-in-law come see your tears, come see your agony, come see the pain, see the way Judy Austin dey rant for social media, despite dem still dey mourn. Chai, Judy Austin Sunu Adike, make you still dey take a chill pill at times. Still calm. Na human being kpai for Yul Edochie house o. No be Christmas chicken, Judy Austin. Na human being. Still sometimes get conscience. You still at times try dey get conscience. You dey live like person wey e grow in the area of hatred. The too much hate wey e dey your body, e too much to the extent e dey show for your face. Despite all those your fake pretense laugh, all those your, you dey sing, I dey smile, I dey happy. Seeing your appearance tells that you are not happy. Judy Austin, you no just wan see Yul Edochie life dey happy. You are not in the life of Yul Edochie. You come marry am for better, for worse. You wan drive out the wife, kpai Yul Edochie. Una see wetin happen to Nuella Obodo, the Nollywood actress, when e marry producer Tchidi Chikere. Una see am since yesterday when social media dey hot, when e be say Nuella drive the first wife, Stephanie. Right now so, Nuella, when e drive am, after Stephanie comot for the picture, my people, una see am say Nuella herself, she no fit stay the marriage. She just only enter Tchidi life to destroy that man marriage. Right now so, na the third wife na e go marry yesterday. And as e marry third wife, even the first wife, e applaud and congratulated the man for him to remarry, because the whole years when e come take stay loneliness, according to him, nobody dey sit down one. Right now so, na Nuella come dey cry, dey run kitikiti, dey run katakata, because na you scatter the man marriage. Na the man you come still leave am for third junction. Na the same thing na be wetin this Olosho Judy Austin wan still do to our beautiful Queen May Edochie. E just wan remove May Edochie out of the picture. No be say she ready to stay with Yul Edochie forever. This kind people, I know their character. She is very toxic. When you meet say person wey e no get joy, no pray make e be your friend, no pray make e be your wife or husband. Whosoever no get joy, dem too dey difficult to move with as a friend or couple. Na this kind character dey worry Oga Yul Edochie when e no fit understand say Judy Austin no be love e love am, e just wan scatter im marriage. Immediately e see say May Edochie is out of the picture, she go come bring another character when e be say Yul Edochie for im life e no go forget in a hurry. As everybody dey talk now say yo yo yo, you dey go inside fire, but you no dey see am. Right now so Yul Edochie himself is confused because social media everywhere, DNA dey fly for social media say no be even get the boy when e take dey slap our Queen May Edochie. Right now so, my people, May Edochie family and lawyer, they don sign am say May wan pack, make e find, May wan finally sign the divorce, despite say she still dey mourn for her lost son. She wan find divorce, make she for go find her own happiness, even if you no marry any new man, but happiness, it matters in life. As she dey there, Yo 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 no dey give her the happiness. Family of Yo Yo Yo, nobody dey give her except Nietzsche and our Rita Edochie wey dey support am. Apart from them, my people, nobody for the whole family. Abi na Uche, the eldest brother, when e be say e marry one wife, but e dey advise Yo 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 make e marry second ìyàwó. Make dem forget say the way Yo take use Judy Austin dey drive our May Edochie, she go comot get peace. But make sure say another woman, na even Sarah Martins go drive Judy Austin comot for the picture. No be wetin no go happen at time. My people, as we speak right now, na Yo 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 dey say e come dey beg. E dey beg May Edochie im family. Na im May Edochie tell am say the chance wey e give you, e don pass. The last minute, e don pass. She don exhaust because e don give you love when you take slap her face. E don give you time when you wash, you use am wash and throway for Judy Austin kpekus. E don give you all the reason for you to see say she dey here for you as your wife. Chai, wetin you take pay her back? Na nothing but things. Anyway, guys, wetin una reason? As e be say Oga Yo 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 na come dey cry, dey run kitikiti, dey run katakata. As our beautiful Queen May Edochie don ready to sign the divorce after the RIP of her son, Kambele Chukwu, e say e no want make another thing come happen. According to many prophecies when e dey come out, it's easier said than done. She wan take her time take take care of her children, make she dey alive to take care of the remaining children. Anyway, guys, make we continue to put her in our prayers. Thank you all for watching. Anyway, guys, remember to put our beautiful Queen May Edochie and children in our prayers. As e be say this time, even the mother-in-law, Mama Yul Edochie, support her to comot say she no, Yul Edochie no know the value of our Queen May Edochie. Chai, this one, it breaks my heart. Anyways, leave your comment based on wetin una reason. I remain your humble and loyal girl, the Boss Lady TV, aka Aproko Boss Lady. Keep supporting your girl by sharing this video and your opinion. Follow our page and see you all on our next episode. And bye bye.